Учконо ке, вӧл-вӧл бусы. Чол-чол сылӥсь кӧня ке трубаос гинэ возьмато та огшоры инты ӧвӧл шуыса. Зэмзэ ке верано, тулыс ай татын бадӟым свалка вал. Пичи Бӧдья гуртын улӥсьёслэн верамзыя, татчы кылем-мылем мильёсты ворттыны 80-тӥ аръёсы кутскизы. Так бон огшоры бусы, татын же песокез, тани та сюресэз лэсьтыкузы, асфальт лэсьтыкузы, первойзэ ай. Тани татысь песок поттэмын сюрес вылэ. И со образовался яма, и со ямаез тӥни соин лэся использовали ини. 2009-тӥ арын нимысьтыз пуктэтъя та интыез свалка каризы. Пичи Пурга черкогуртысь но солы матысь гуртъёсысь кылем-мылемъёсты нуллӥзы. Нош солэсь азьло ай гуртоослэн та яратоно шудон интызы вылэм, узы-боры бичало, толалтэ нискылало. Нош свалка усьтэмзы бере гуртын улон чутрак воштӥськиз, шуо. Писпуос вылын емышен ӵош пакетъёс лопыръяськизы. Шимес вал туж. Зын, бумага пакетъёс лобало, со комакъёс но кылдӥзы, тӥни берлогес, Леонидовна вераз, тараканъёс вуизы. Чуэз бере, коркаоссэс, мебельзэс куяны кутскизы, и, видимо, соосын ӵош лыктӥзы соос. Соку милям улон быриз. Свалкаез пытсаны 2014-тӥ арын кутскизы, куке гурт калык вожомыса пумитъяськыны ӧдъяз, соосты кылӥзы. Туэ тани быдэсак но быдтӥзы. Ужъёс «Экология» йӧскалык ӵектосъя куартолэзе кутскизы. Та свалкаос бадӟым, соин ик соосты нуллыны уг луы, полигонэ поттыны уг луы, соин ик решение сыӵе принять каремын вал, соос интыяз ик согемын нимысьтыз технология, глина ваемын, со вылэ уже плодородный слой, кудӥз вылэ тани матысь дыре мертэмын луоз турын. Вераны кулэ, полигонэ 116 000 кубометр горд сюй, 13 000 кубометр сьӧд сюй ворттэмын. Озьы жуг-жаг 2-3 метр музъем улэ кылемын. Таӵе амалъя ик туэ музъемен ӵошкатэмын Якшур-Бӧдьяысь полигон. 2020-тӥ арлы элькунысьтымы чакламтэ интыосысь свалкаосты быдтыны 37 миллион манет висъямын вал. Та дырлы ужъёс йылпумъямын 15 ёросъёсын. Отысь 6000 тонналэсь трос отходъёс поттэмын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».